Ini kapal, ini terselap selap. Kani kani kecingalang, kebah, nakalang, joni kumpiseng malang, ilalai, mentelong, hakeleng, di distrik, jangan dikijala kejongi, banten kenal, ya kecing persia kejongi, kum kecak jengriam, ya kani kaan CEA, melawan banten lekam, ke Sarkar India, hak ini dijalahi, jangkari India perakalai. Hikum kecak jengriam, ni persia, jor ya kani, makanya kani kecing lagi, kaba ila penting. Nanu kini disenam kibalai. Kita nak ada kejing kuman, jom Sarkar India. Ya kani kejing persia, kejongi kum kecak jengriam, ya kani kaan anjako. Padahal leiru, nginumlah ban pediang, ya kani kaan ban penrekam, hak kani kejala kejongi. Ngin pediang. Dan sekalai ban penkenal, ya ke Sarkar India, ban ban aino ya kakahok nam keti kejongi, ban penrekam, ya ke ILP, hak kani kejala kejongi. Jadi kapur, ngikut, ya semua General Secretary juga RBRF, bin Wan Sadiq Ahmad, bin Ai, ya kejingkran kejongi. Awai dah. Alam ni, come on. Samlah syukuran ba niat dikini kecing yang lang nak minta halawai jong kajak pendiri beri ba tondi beri General Secretary jong ka FKJGP inong yalam bahmat jong kisafan Kedok KSU FKJGP HNYF Ibalai dono kat agarega nok pasingi ke babenta ki dikot jong barok sautli kisek ibadai ki kundap senrang ime ibakloy ban kit banbak namata kabri unyo trak nidon sibun kimat banyak keren nado uput usam nado ban perlum yang kekitin kasih hak kendut ke beberapa kadang kasih bak ke bak kampung sen yang tak kadai ke ILP mengibarok menggajak beliau iterang penyok kedik-kedik ya kah nado kisnem peladap nilai keren, nilai mik syakmat bat ke ILP, kamda isu ke isu ke bangidang yang keren menin lana menin mereka isu ke bah ngadu kinong alam kibarim kilaya syakmat menperta ILP si ILP haduk kani kelipmat mentaruh ngidang yai perta kajuk si kajuk amar balai kalong ba nak Sarkar pedeng kam ai karai haduk mentah kalau ke basusi awaklah ke Sarkar jula macam sedang ke pas ke resolution hari habalai pade hapo sentral mani kenduk ya kinong yalam ki pelong kelong kena ya kinong yalam ki bangi gijit nak ada ke jelak ke jongi kilalik sisir kisu pentik giong ba syuak